Familio Pek je ponovo sa vama u emisiji Užareni asfalt. Ono novo što smo uradili na autu je zvučna izolacija. U ovoj emisiji će da vidite kako to izgleda i kako se postavlja, nas vrlo lako i jednostavno postavlja. Zatim stavili smo i novi filter za vazduh, pošto je ovaj stari vukao dosta više vazduh i nisam mogu nikako da napravim da taj motor radi kako treba, da ima dobro ubrzanje, gubio je dah pri nekim obrtajima zato što je vukao previše vazduha, pa sam sa tema naručio novi filter i to je to što ćete vidjeti u ovoj emisiji. Evo filter, to je taj novi filter koji smo stavili, koji sam naručio sa Temoa. I ja sam malo radio, tako da kažem, ovaj motorni prostor. Generalno ljubitelji vole to da bude cakum pakum, ali eto, ja ovo sređujem za sebe, ne sređujem za takmičenje, znači za takmičenje auto sasvim drugačije treba da izgleda, ja to čisto za svoju dušu, tako da eto, meni ovo ovako lepo izgleda, verovatno nekom ne, ali to je tako. Hajdemo sad malo da pričamo i o filteru. Znači ovdje sam stavio cijev za vazduh, da može da ulazi hladan vazduh ili da uzima filter hladan vazduh, i ovdje sam spojio na fabrički cijevi filter i sa ove strane ovdje se bolje vidi, znači spojio sam na fabričku ovu cevku, pošto su na filteru cevi, odnosno ova ovdje širina je 62 mislim milimetara ili 6,2 centimetra, a fabrički su, rekao bih, 55, tako da ovdje sam evo sad se može bolje vidi kako sam uopšte napravio, znači ovo je, kako se zove to, da bi mogao da priključim ovdje na filter i da bi to imalo neki učinak. Ovdje samo služi da prekrije ovaj deo, pošto se razvlači pošto se ovo razvlači, širi se, znači to sam iskoristio samo da bi prekrio taj deo. Ovo filter, ovo treba da se vrati tu na svoje mjesto da bi imalo efekt. To je znači filter sa Temoa koji sam skoro naručio. Neću da budem rob, ja sam. Sad je red da uradimo i zadnji deo. Zalepit ćemo ove folije, inače one se jako lako lepe. Ovdje ima traka koja se odlepi i samo je zalepiti, ona mnogo lepo prijanje, to je oko 5 mm bi trebalo da bude folija, ona je zvučna izolacija, pa ćemo snimiti da vidite kako izgleda kad se završi. Ja sam vlasnik života svog, neću da budem rob, ja sam vlasnik života svog. Oni to rade sve iza leđa, brane idole svoje, a ja to neću, mene to vređa, samo hoću što je moje i zato neću da budem rob. U mračnoj sobi đavo se ruga, želi da budem sluga, da bogove veru, oni barabe, a ja da tegli muda za džabe. Robovi klimaju glavom, robovi plaše se. Naravno, hvala vam što lajkujete i subscribe-ujete moj kanal ili što pratite moj kanal i vidimo se u nekoj od narednih emisija. I to je to.